Jakung puni fain kore trok arni ningkan surihini aningkan Assam Sarkar ben Karbi Anglong arlo mate Karbi Anglong arlong ri arlo marat api kerai komja phanpura marat long ri longphodin pathik tanglo lake dhonsuri elephant reserve forest Mijung Disa Disama Kakila Pente Inlongkiri DCRF lo lasong bong pen langmirita mate langmiri forest bid office kapardo Disama long stamela ta elong lo lason tak taksi Disama alang roi mate Disama kapardo Jomuna alang roi along arondre abe pinpen sangti beha kekle matom pan sangti kipur amen pen ajona lo sangti kipur kang tonte pina jok misin ati pena jok marat api mate marat BKBJ angring thi utang lo langdame kedamtang penang anani pentami arondre pinpen sangti beha kekle matum aphan ringnam bai ko masai khatum kachiju dundo mate kachiju dun alam sosial media long stame klanglo stami si mahuni mi alam bangke goson si Karbi Anglong Autonomous Council la pente Assam Sarkar pen Disama along marat along rihok dep penapi langmir forest bid office in charge Mrs. Rinuka Terangpi mate sangti Rinuka Terangpi sangtia moho kapasitel jia phanpura report kitok du unlok lasoteng langdam pulute alang di Rinuka Terangpi Karbi Anglong Autonomous Council pente Assam government aphan langplot asonsik hek pononglo lapente lasoteng langdam pulute sangti mafia along inam raiko masai khiatum kacerap dundu pu jongdamne lasi Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department lapente Karbi Anglong ham hangasongatum kelang cari dun kenangso jongsila pusona sai lang no keklem tonte liputangte kebangji lang arni ke Disama marat nongri kibirji angring ke utanglo lapente arji tingoelo lapente Karbi Anglong Autonomous Council Department EM PCCF DFO East Division alang litum Prabjin pen mate padel de pin pen alang litum kelang cari dunjia phansi pinang an cerok tok aradatum alang litum aphan chuli report padu manda pen berta mangda pon sarlong kianse Kristin Fort Karbi Anglong